Occhio. Stretto, stretto. Poi No, dico, questo sentiero, ma non sembrava di una... Mi sa che va stretto. È qui? Ci siamo, scusa, no. Ma non è che diventa più forte il pilota? Attento Stefano! Ah sì, e infatti mi ricordo. ripido, unu casinu, non è un postino. Con me basta. Con me basta. Non è semplice. È bello. È bello tecnico, sì. Qual è la Saber? Occhio. A posto. Mi hai filmato, sì. Fina, eh? Pensa che